Wansa rokni bike rogo, gari rogo tongwi ba ta manjak bai di joto Tiprasa. Jeswk phano sajak sidi chini Tipra bwrwi rok pun hai tai kha silang bai lang liya. Pun bo jeswk phano chate, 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 chate bolongo chawi uriwi thango. Lasoka nogo phaina sudu lama siya wngwi thango. Aphuru khe siyal phainai, khunju o phai warwi, tho hindi mamani nogo berainani hwnwi tlangwi thango. Hwnkhe pun hai kheno watharwi chajagwi thango. Buma phan chajak sinai, bwsajwk phan chajak sinai, tobo se pun kha siya. Aro no aro thangwi nai, chate, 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 uriwi chawi lama korojago. Jesa abo haino chini o Tipra bwrwi rok bo, jeswk phano rom phirejak di, jeswk phano kaijagwi bojagwi bwsa bwtwi khlai yakarwi rohorjak di, tobo se wansa rokno hamjak baio. Jotono salaio, buini jati bai kaijak khe ST cancel khaijaknai, abo bukhuk bai simi se salaio, kebo tabuksa porjonto kebo cancel khai maya. Ang khe abo bo sanani thangya, cancel da khai, cancel da khaiya. Je bektini bwsajwk wansa bai hamjak tongo, bo se bwsajwkno wansa bai kaiya wngnani nango. Je bektini bwsajwk wansa bai gari o, bike o cholai tongwi tongwi manjago, a buma bupha se sinani nango. Nwng ang sai tamo khaisinai? Nini kheto musuk mai chamani, nini bari o pun hamani, abo ba nwng malik se sai manai. Bui sai ba tamo khainai? Yang Tipra chwla rok kha da, party party hinwi torjak laio, bono khe bo tok lai, bono khe bo sok lai, bono khe bo sukrup laio. Ayang a sujugo hwnkhe yang Tipra bwrwi rok hwnkhe bole sida wansa bai gari kalainani, wansani bike khikrogo achuk lainani aswk simi wnglai tongo. Abono abotwi hiyawi joto Tiprasa aswk se yakarwi rohorjago, aswk se rom phirjago hwnkhe ba o Tipra bwrwi rok bo saimana nango. Mayani mankhai YouTube hwnwi naidi, neta bai neta kok banglaimani, Tiprajwk bwrwi wansa bai tongwi manjakmani, wansa bai kharwi thangmani, abo hai manse nuk sio. Abo da Tiprasani development si, abo da unokti si. Sana khe sawi chirikhogwi tongo, thamugwi narwk maya. Nini bwsa se wansa bai tongwi manjago, nini bwsa se wansani bike uklogo khikrogo kasai tongwi hwnkhe abo ba nwng buma bupha se saimana nango. Kaisa koisa bwla saimantwtwi no nijini bwsajwkno wansa bai rohorwi tongwi chawi tong tongo. Yang kaisa kaisa ka bwla abono kasulaina hwnwi hwno. Abono kasuna sabo phainani? Kebo phainai kwrwi. Ang bo jolio, mayani mankhe Tiprajwk wansa bai rom phirajak phu, mayani mankhe Tiprajwk wansa bai tongjak kwlangjak ha phu, obo hai manse khwnao hwnkhe abo ba jotono sai mana nangkhna ble. Mayani mankhe mobile hwnwi naio, Tipra chwla bai Tipra chwla khe party ni bulai laio, party ni sokja laio, yang Tipra bwrwi rok hwnkhe ble wansa bai manjago, wansa bai bike kao, wansa bai gari ma, ahai manse khwna sio hwnkha khe. O masa musuni dara twino sajakna nango duniyani joto bwrwino. Rungo ama bwswk sokba, masa mangnwi sokmani dara twino, masa mangnwi wngmani dara twino, joto bwrwino sajagwi tongo. Bwrwi hinwi sana tu sob bwrwi twi o kaisa kusu bwrwini dara twino joto bwrwino bwrwi hinwi bumung khujakma thakya. Abono sabono ba sabo bujok sinai, sabono ba sabo phwrwng sinai, joto Tiprasa wansugwi naila, tamo khe develop wngnai. Wansa bai tongwi manjakma de develop wng sinai, Tipra bai Tipra bulaima de develop wng sinai. Bukhuk bai le kaham kaham salai kebo samung khlai phunugwi maya. Jotono salaio bukhuk bai le nijini bwsajwk wansa bai tongwi manjagwi. Nwng buma bupha se chinta khaiwi nango. Nijini bwsajwk bike uklogo buini wansani bike uklok kai tongwi o. Nwng buma bupha chinta khai nango. Kaisa kaisa kablu manwi painai kwcham chawi nai, usurma suimi hai phirok rohor, phirokna phaijak homa hai. Kaisa kaisa bwle 15-20 din tongwi cha, 20-25, 20-25 din tongwi cha yakarwi se ri rohorjago. Aptwi rokno joto Tiprasa kisa saimana nango. Ang sakai bo ang chaya hinjaknai joto Tiprasa kaham kwrwng tongdi, aptwi rokno kisa naikol di. Ang jodi chama chaya tongkha norok ano comment khe sahorjadi. Tobo khai wansa rokni bike khikrogo gari rogo tongwi ba ta manjak bai joto Tiprasa, hambai.